Ngira mvuga ibintu bibiri ku bantu bakingiye abandi. Mu ma témoignages muduha, abo muzi bose mubaduhe. Ntimuvuga abakoze ibibi gusa, mwongere ko n'abakijije abandi. Yabivuze uyu mupfasoni wo mu Budagi. Yaba hatari abakiza abandi, abantu bicaye ngaha ntimuba muri benshi. Hari abakiza abandi mudasangiye ubwoko, mudatangiye umuryango, mudasangiye intara, bariho. Kandi mu ma crises yose ducamwo bari mu bwoko bwose. Ibyo ngira ntawo mpariza. Hari abakiza abandi, dusabe abakijije abandi mubitubwire. Mugabo ngira nabwira ikintu muzogira ko attention: hari abantu bakiza umuntu umwe ku wa mbere, bakarungika mu kinogo 105 ku wa kabiri. Twebwe ibyo twarabitohoje, twarabitoye. Ntimuzokwite umu sauveteur uwutari we. Mugabo wawe ugeza uvuga uti: "Ivyo nzi jewe, yarankijije muri circonstances izi n'izi." Mugabo hari abantu dufise bakijije babiri, bakarungika mu binogo 105, 200.